Jesteśmy na Górnym Śląsku, tym przemysłowym, który kojarzy się z wielkimi fabrykami, hutami, kopalniami, ale my dzisiaj jesteśmy w bardzo wyjątkowym miejscu, na ziemi tarnogórskiej. To właśnie tutaj zamontowano pierwszą na Górnym Śląsku maszynę parową, której zadaniem było odwadnianie wyrobisk. Ale więcej opowie Wam Krzysiek Białasik, czyli Gwarek w podróży. Cześć, Dzień dobry. Witam Was, szczęść Boże. I zapraszamy Was na krótką wycieczkę, krótkorajza po ziemi tarnogórskiej. No to jadymy durś. Jademy durś. Gdzie się teraz znajdujemy i co to jest za piękne miejsce w ogóle? Cześć, to jest bardzo piękne miejsce. Jesteśmy przy portalu wylotu Sztolni, w tak zwanej bramie Gwarków w gminie Zbrosławice. Jesteśmy przy jednym z atrybutów UNESCO na terenie naszej gminy, bo mamy tutaj ten portal, wylot, mamy roznos, mamy do tego jeszcze ruiny szybu Adam, które znajdują się w odległości około pół kilometra tutaj od tego miejsca, gdzie jesteśmy. Okoliczności przyrody fajne. Mamy tutaj wszystko, co na sztolni możemy spotkać, bo mamy tutaj nietoperza. Szczęście takie. No i oczywiście wizyta w pstrągarni, można powiedzieć. Zawsze tutaj na wylocie jednego pstrąga możemy spotkać, albo dwa. Był, potwierdzam. A czy mógłbyś naszym widzom wytłumaczyć, o co chodzi z tym całym UNESCO? Od 2017 roku większość naszych tarnogórskich podziemi, właściwie wszystkie, wpisane zostały na Światową Listę Dziedzictwa UNESCO. To jest taka prestiżowa lista. Jesteśmy na tej liście jako jedyne podziemia tutaj na Śląsku, ogólnie obiekt na Śląsku, oraz jako 16 obiekt w Polsce zostaliśmy wpisani na tą listę. Ten wpis na listę UNESCO obejmuje wszystkie tarnogórskie podziemia, kopalnie ród cynku, ołowiu oraz srebra wraz z systemem zagospodarowania wód podziemnych, i dla tego wpisu słowo woda, którą widzimy tutaj za nami na roznosie, jest słowem kluczowym i laniem wody zajmuje się również jako przewodnik sztolni Czarnego Pstrąga, do której Was serdecznie zapraszam. A gdzie teraz jesteśmy i dokąd zmierzamy? Fuwadis. Jesteśmy w budynku przy szybie Sylwester, wbudowanym przez Stowarzyszenie Miłośników Ziemi Tarnogórskiej. Konkretnie jesteśmy w takiej salce edukacyjnej. Mamy tu małą kolekcję lampek, to można powiedzieć, że jesteśmy w takiej lampowni. No i za chwilę zabieramy Was 30 metrów pod powierzchnię ziemi na trasę turystyczną w sztolni Czarnego Pstrąga. No to co? To gotowi do zejścia No tak. pod ziemię. Chociaż chciałbym jeszcze tutaj parę słów powiedzieć, gdzie się znajdujemy konkretnie. Znajdujemy się teraz przed szybem Sylwester, jednym z dwóch szybów trasy turystycznej sztolni Czarnego Pstrąga. Drugi szyb to szyb Ewa. My sobie wybieramy ta lajtowo trasa, bo chociaż będziemy schodzić 30 metrów pod powierzchnię ziemi, to wychodzić będziemy szybem, który jest troszeczkę płytszy. Szyb Ewa został zgłębiony do głębokości tylko 20 metrów, więc ten nasz trening cardio po wycieczce będzie o te 10 metrów krótszy. Znajdujemy się teraz w podszybiu szybu Sylwester. Szyb Sylwester to część trasy turystycznej w sztolni Czarnego Pstrąga. Przyjechaliście do sztolni Czarnego Pstrąga, ale tak naprawdę jesteście w 600-metrowym fragmencie innego, większego i starszego wyrobiska górniczego, czyli głębokiej sztolni Fryderyk. I ta sztolnia od ponad 190 lat spełnia swoje zadanie. Jakie to zadanie, to już opowiem Wam na łodziach.
Rozpoczynamy naszą podróż na trasie turystycznej w sztolni Czarnego Pstrąga między szybem Sylwester i szybem Ewa. To 600-metrowy fragment, tak jak wcześniej Wam wspominałem, sztolni Czarnego Pstrąga. Początek drążenia tej sztolni to rok 1821. Sztolnia była drążona 14 lat. I tu choć jedni powiedzą, że to było krótko, jedni powiedzą, że to długo. Do porównania powiem Wam, że 12 sztolnia, Boże wspomóż, była drążona lat 60. Czemu tak relatywnie krótko, to opowiem Wam w następnym ujęciu. Te podłużne rowki na ociosach, czyli na ścianach sztolniowego wyrobiska, to są ślady po otworach strzałowych, bo tutaj drążono tą sztolnię już metodą wybuchową, a konkretnie używano czarnego prochu. Sztolnia, jak i większość wyrobisk górniczych, właściwie wszystkie wyrobiska górnicze, zostały wydrążone w dolomitowej skale. Dolomit wapienny kruszconośny, ale w niektórych miejscach w głębokiej sztolni Fryderyk górnicy musieli postawić takie zabezpieczenia, betonowe obudowy górnicze, które były w miejscach, gdzie skała była popękana, tam gdzie wydobywała się kurzawka, czyli woda z piaskiem pod dużym ciśnieniem, no i w miejscach, gdzie znajdowały się świetliki, ale nie te takie wieczorne, parkowe robaczki. Świetlik w nomenklaturze górniczej to taki pomocniczy szyb, tutaj akurat podczas drążenia tej sztolni. Dwa rodzaje obudów górniczych możemy spotkać na naszej trasie. Tutaj typowo betonowa, która jest otynkowana, ale w niektórych miejscach są obudowy, na których widzimy po prostu kamień. Tutaj jest ciekawa obudowa, bo podpisał się wykonawca remontu tej sztolni, tych obudów w 1915 roku, konkretnie 23 listopada. Niejaki, podejrzewamy, Franc albo Franciszek Prosiński albo Brożyński. No i podpisał się też górniczą kuplą, mamy Belli Krzylosto, no i górnicze pozdrowienie Glück auf, wtedy w języku niemieckim, bo do 1922 te tereny były w granicach państwa pruskiego. Nasz wpis na Światową Listę Dziedzictwa UNESCO opiera się na 3 filarach. Po pierwsze wyrobiska górnicze, począwszy od tych XVI-wiecznych aż do, można powiedzieć, 1912 roku, kiedy Królewska Kopalnia Fryderyk zakończyła swoją działalność. Drugie to uprzemysłowienie Śląska. Tutaj właśnie w Tarnowicku, tak się wtedy nazywaliśmy, stanęła pierwsza na Górnym Śląsku maszyna parowa. W sumie tych maszyn parowych w Tarnowskich Górach, w Tarnowic było 8, a z czego prawie połowa z nich zrobiona była z części odlanych w hutach tutaj na miejscu, w Królewskiej Hucie Żelaza Malapane, obecnym Ozimku, oraz w Królewskiej Hucie Żeliwa Glajwic w Gliwicach. A tym trzecim filarem, możliwe, że najważniejszym, była woda, zagospodarowanie wód podziemnych wydobywających się z wyrobisk górniczych. Bo po pierwsze system sztolni, maszyn parowych oraz wszystkie inne metody służyły do odwadniania wyrobisk, ale tej wody było tutaj w takiej ilościach, że posłużyła ludziom jako woda spożywcza. Muszę Wam powiedzieć, się pochwalić, że mieliśmy tutaj w Tarnowic pierwszy na Śląsku Miejskim wodociąg w 1797 roku. Drugi wodociąg, można powiedzieć, chyba taki metropolitalny, powstaje już, gdy działa głęboka sztolnia Fryderyk w 1884 roku na dawnym szybie Adolf, obecnym Staszicu, Wasserwerke Adolfschacht, i tamta woda pompowana była już do połowy Śląska. Pompowaliśmy ją do obecnego Bytomia, Świętochłowic, no i Królewskiej Huty, czyli do dzisiejszego Chorzowa. Głęboka sztolnia Fryderyk, Tiefe Friedrichstollen, rozpoczyna swoją działalność w 1834 roku.
Na początku, zanim zaczęli drążyć ta sztolnia, to powstaje na początku roznos sztolni, wylot sztolni, tam gdzie już dzisiaj byliśmy. My dzisiaj ten wylot nazywamy bramą Gwarków. Jak sztolnia ruszyła, to roznosem woda płynie do rzeki Dramy, z Dramy płynie do Kłodnicy, z Kłodnicy do Odry, a z Odry do... Prawdopodobnie w tym miejscu był jeden ze sztolniowych świetlików. Wskazywałaby na to data, którą zostawiono tutaj na tej tabliczce, 1828, bo obszar trasy turystycznej właśnie w tym roku jako głęboka sztolnia Fryderyk została wydrążona. Później są odległości do kolejnych szybów oraz do wylotu sztolni. Fajnie, że przyjechaliście tutaj do nas w odwiedziny, bo jak płyniemy z turystami na trasie turystycznej, to takich smaczków jak te napisy w tej bramie to zbytnio nie możemy pokazać, bo w tych bramach dość panuje ciemność, a tutaj mamy podświetlenie, więc można to fajnie wyeksponować. O tym z reguły podczas przepływu nie mówimy, więc jest okazja, żeby to ludziom pokazać, żeby to ujrzało, można powiedzieć, światło dzienne. A przypominam, że jesteśmy pod ziemią między 30 a 20 metrów. Powoli zbliżamy się do końca naszej przejażdżki trasą turystyczną w sztolni Czarnego Pstrąga. Mówię to po to, bo chciałem Was zaprosić w kolejne miejsce tutaj na ziemi tarnogórskiej, czyli na nasze śląskie Uluru, na nasza hałda popłuczkową. Hałda taka dość specyficzną, bo nie czarną, tylko brązową. Jest kilka takich hałd jeszcze też na Śląsku, ale chyba nasza jest najbardziej sławna. A tamto miejsce też ma połączenie ze sztolnią, ponieważ niedaleko hałdy popłuczkowej znajduje się jeden z sztolniowych szybów, dawny szyb Frieden, obecnie pokój, z którego hałda popłuczkowa, a właściwie płuczka działająca przy tej hałdzie czerpała wodę ze sztolni. To oryginalne buty górnika z rewiru tarnogórskiego, znalezione przez jednego z eksploratorów. Buty 160 lot spod rejonu szybu Fuchs. Oprócz tego w tym czasie razem z tymi butami znaleziona została też gruntwaga, czyli taki przyrząd mierniczy, drewniany, na której widnieje data, konkretnie rok 1887, jeśli mnie pamięć nie myli. Kolejną tabliczkę na trasie, tabliczka oznaczająca, że w tym miejscu był lichtloch, czyli świetlik, szyb świetlny podczas drążenia tej sztolni. Teraz znajdujemy się na rynku w Tarnowskich Górach, a za nami bardzo ciekawa konstrukcja, czyli co właściwie? Jedna ze studni miejskich znajdujących się w obrębie naszego rynku. Musicie wiedzieć, że w czasach maszyn parowych one tak świetnie się sprawowały, że w pewnym momencie według legendy wysychają wszystkie studnie w rejonie Tarnowskich Gór i ludzie się denerwują. Gadając z burmistrzem, ten rozmawia z dyrekcją kopalni. Kopalnia udostępnia jeden z szybów kopalnianych, stawiają tam maszynę parową i drewnianym rurociągiem woda płynie do specjalnych właśnie zbiorników miejskich i wszystko to się dzieje w 1797. Mamy tutaj w Tarnowskich Górach jeden z pierwszych, właściwie pierwszy na Śląsku miejski wodociąg. Znajdujemy się obecnie przed budynkiem Tarnogórskiej Komendy Policji. Znanym nam górniczym znakiem góry, że jest górniczą kuplą. Nie bez powodu ta kupla widnieje na tym budynku. To budynek dawnej śląskiej spółki brackiej, czyli można powiedzieć takiej
pierwszej górniczej ubezpieczalni. Teraz znajdujemy się przed budynkiem Zespołu Szkół Gastronomiczno-Hotelarskich. Budynek o ciekawej historii. Nie zawsze był tutaj gastronomik. W czasach przedwojennych do 1935 roku bodajże budynek ten był siedzibą Tarnogórskiej Szkoły Górniczej, a właściwie jej części polskiej. Po plebiscycie, po podziale Śląska na część polską i niemiecką nastąpił podział Szkoły Górniczej Oberschlesische Bergschule na część polską i niemiecką. Bodajże do 1924 obydwie szkoły istniały tutaj równolegle. Później część niemiecka szkoły przeniosła się do pobliskiego Pajskreczam, do Pyskowic, gdzie właśnie do 1945 roku oficjalnie była umiejscowiona szkoła górnicza. Znajdujemy się przy Tarnogórskim ratuszu. Jak spojrzymy do góry, to widzimy rzeźbę gwarka znajdująca się na fasadzie naszego ratusza. W tym miejscu stał kiedyś posąg, statua założyciela miasta Jerzego Hohenzollerna von Ansbacha, która to statua 2 razy spadała z tego piedestału. Teraz stoimy przed dzwonnicą gwarków. Jest to dzwonnica, która na samej górze ma tak zwany dzwon szychtowy, który wołał kiedyś tarnogórskich gwarków na szychta. Ta dzwonnica stała przed wojną przy hałdzie popłuczkowej, nomen omen do miejsca, do którego za chwilę będziemy zmierzać. I później sumptem członków Stowarzyszenia Miłośników Ziemi Tarnogórskiej została tutaj przeniesiona w miejsce dawnego domu zbornego gwarków. Witamy Was z hałdy popłuczkowej, w bardzo fajnym miejscu w Tarnowskich Górach, bo widać całą panorama pogórniczych i nie tylko ciekawostek miasta. Patrząc na wschód, po zachód, od południa na północ, jest wiele ciekawych miejsc, patrząc na widnokrąg. Zaczynając od południa widzimy Srebrną Górę i rezerwat Seget. Za nami, czyli na wschodzie, widzimy część hałdy popłuczkowej. Za tą hałdą popłuczkową znajdowała się centralna płuczka Królewskiej Kopalni Fryderyk. Po wydrążeniu głębokiej sztolni Fryderyk i doprowadzeniu wody do sztolni, do szybu Frieden obecnego pokoju, zlokalizowano główną płuczkę Królewskiej Kopalni Fryderyk i z szybu Frieden, obecnego szybu Pokój, pobierano kiedyś wodę dla tej płuczki. Robiono to jedną z maszyn parowych, jednej z 8 maszyn parowych, które były zainstalowane na szybach naszej kopalni. Patrząc na zachód, widzimy kościół Świętego Mikołaja w Rybkach Śląskich, później mamy Żuraw, no i kościół Świętego Piotra. Idąc dalej, widzimy nasz ratusz, centralnym punktem, wieżyczką ratuszową, a obok, praktycznie widziany stąd jako taka dobudówka do ratusza, wieża kościoła Europejskiego. W panoramie Tarnowskich Gór możemy zauważyć też sporo tak zwanych pingów, czyli takich niecek po zasypanych dawnych szybach. Na widnokręgu też szyby głębokiej sztolni Fryderyk, które są od góry zabetonowane, czyli zapieczętowane, można powiedzieć. Kolej wąskotorowa to lata 1853. Powstaje wtedy pierwsza linia kolei wąskotorowej prowadząca od Tarnowskich Gór, od naszej kopalni, aż bodajże po Rudę Śląską. Sama hałda popłuczkowa to teren o prawie 7 hektarów, 26 milionów metrów sześciennych. Skały płonę, bo to przecież był odpad po produkcji. Zostało tutaj, można powiedzieć, zmagazynowanych i z tego powstało bardzo fajnie ciekawe miejsce.
Jesteśmy na skraju kopalni dolomitu Bobrowniki i z tego miejsca chcielibyśmy Was zaprosić do obejrzenia tego odcinka ze mną i ja osobiście liczę na dalszą współpracę z Sassy Silesian. Tak będzie. A to ja jeszcze powiem, że bardzo też dziękuję Wam za to, że zobaczyliście cały ten film i za całe Wasze wsparcie. Jeżeli lubicie to, co tutaj robię, to nie zapomnijcie proszę o kciuku w górę, komentarzu dla zasięgu, no i oczywiście o subskrypcji, jeżeli jeszcze tego nie robicie, i o dzwoneczku, żeby przypominał Wam o mnie. A jako, że to teren górniczy, to żegnamy się z Wami tradycyjnym górniczym. Szczęść Boże!